Үтүө күнүнэн ыҥырыылаах ыалдьыттар, убаастабыллаах учууталлар, үөрэнээччилэр! Бүгүн биһи оскуолабытыгар ураты үөрүүлээх күн үүннэ. Үөрэхтээһин национальнай бырайыагынан цифровой хааччыллыылаах икки кылаас толору комплега бэриллэн үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйабыт. Кыһыл лиэнтэни быһарга ыҥырабыт. Хатырык нэһилиэгин муниципальнай тэриллии аҕа баһылыгын Юрий Вячеславович Дьяконовы, оскуола директорын Павел Петрович Тимофеевы уонна 2019 сүрбэ үөрэх дьылын ИКТ компетентность номинация кыайыылааҕын оскуола быйылгы выпускнигын Альберт Коротовы. Дорогие коллеги, от имени Министерства образования и науки, от себя лично, поздравляю вас с открытием цифровой образовательной среды. Данный проект мы реализуем совместно с 2019 года в рамках национального проекта образования в образовательных организациях, в наших школах, в наших колледжах. Мы надеемся, что благодаря этому проекту повысим нашу информационную грамотность. Наши дети освоят новые технологии, научатся новым навыкам, сформируют новые навыки по программированию, по разработке различных веб-сайтов. Благодаря данному проекту наши учителя повысят свою квалификацию. Все средства, которые мы используем в рамках обучения, станут доступными. Так как в реализации нашего проекта активное участие принимает Министерство инноваций нашей республики, создаются информационные сети, мы предоставляем доступ к интернету тем организациям, которые открывают у себя такие образовательные среды. Уважаемые коллеги, желаю вам творческих успехов, больших побед и крепкого здоровья. Удачи всем! Уважаемые учащиеся, учителя и родители, от имени Управления образования сердечно поздравляю вас с открытием в вашей школе пространства «Цифровая образовательная среда». Реализация данного проекта осуществляется в рамках федерального проекта «Цифровая образовательная среда» национального проекта «Образование». В республике разработаны концепции внедрения целевой модели цифровой образовательной среды в общеобразовательных и профессиональных организациях. Согласно концепции, в ходе реализации мероприятий улучшатся условия для обеспечения достижения всех типов образовательных результатов в соответствии с требованиями ФГОС. В 2020 году из Намского улуса в данный проект вошли Намская средняя общеобразовательная школа номер 2 и Хатыркская средняя общеобразовательная школа имени Максима Кировича Амосова. В рамках федерального проекта в соответствии с приказом Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия каждая школа получила современное оборудование для цифрового класса на сумму более 2 миллионов рублей. В настоящее время в школах завершены работы по установке и монтажу полученного оборудования. В 2021 году планируется присоединение к проекту еще пяти школ Улуса. Это Первомстахская средняя школа, Идейская школа, Намская средняя школа номер один, Намская улусная гимназия и Хамагаттинский Саха-французский лицей. Реализация проекта продолжится и последующие годы. Всего за 3 года целевая модель цифровой образовательной среды будет внедряться в 14 школах Улуса. Дорогие дети, учителя и родители, еще раз поздравляю с сегодняшним важным событием в вашей школе. Выражаю надежду и уверенность, что полученное оборудование поможет вам в дальнейшем освоении новых технологий, расширении кругозора и будет способствовать повышению качества образования. Үтүө күнүнэн күндү оскуола үөрэнээччилэрэ, убаастабыллаах педагогическай коллектив, школа үлэһиттэрэ. Бүгүн биһиги улууспутугар икки школаҕа ол эбэтэр Намҥа иккис нүмердээх орто оскуола уонна Хатырык оскуолатыгар. Цифровая образовательная среда диэн проект олоххо киирэн арыллыыта буолар. Бу проект образование диэн национальный проект чэрчитинэн үлэлии турар. Манна 2019 сылтан Российскай Федерация элбэх школаларыгар оборудование кэлэн бу биһиги оҕолорбут интернет кэккэтигэр тахсан дистанционно араас программаларынан үөрэнэр үөрэнэллэригэр кыахтар үөскүүллэр. Бу проект олоххо киирэн биһиги оҕолорбут үөрэхтэрин таһынан эбии билии ылалларыгар төһүү күүс буолуохтаах диэн көрөбүн. Интернет через Россия ханнык баҕарар муннугар баар образовательнай тэрилтэни кытта, үөрэх тэрилтэтин кытта бииргэ үлэлиир ситимнэри тэриллиэхтээх. Бу биһи кэнэҕэски ыччаттарбыт сайдалларыгар улахан төһүү күүс буолуо диэн сыаналыыбын. Бастатан туран, биһи оҕолорбут интернеткэ үлэлиир-хамныыр, араас программаларынан үлэлиир-хамныыр буолуохтара. Иккиһинэн, биһи педагогическай коллективтарбыт, ол эбэтэр учууталларбыт эбии үөрэнэннэр эмиэ бу хайысхаҕа инники күөҥҥэ сылдьар буолуохтара. Үсүһүнэн, биһи оҕолорбут дополнительнай үөрэхтээһиҥҥэ, эбии үөрэхтээһиҥҥэ саҥа хайысхалары арыйыахтара. Онон бүгүн бу биһиэхэ Нам улууһугар бу проект олоххо киирээһинэ эмиэ биир улахан инники хаамыы диэн көрөбүн. Бастакы саҕалааһын баар. Инникитин атын школаларга маннык проект эмиэ олоххо киирэн иһиэҕэ диэн эрэнэбин. Убастабылаах Павел Петрович, Хатырыкпыт оскуолатын коллектива, уонна да күндү үөрэнээччилэр. Бүгүн оттон Хатырыкпыт нэһилиэгэр бу школабытыгар сүрдээх үчүгэй үөрүүлээх тэрээһин буола турар. Манна оттон цифровой образовательная среда бу республикабытыгар Хатырыкпыт школата бастакыннан маннык проекка киирэн бу үчүгэй баайы оборудованиелары ылбытынан нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан тус бэйэм ааппыттан үөрэн тураммын ититиистиник эҕэрдэлиибин. Бу саҥа ирдэбил, саҥа олох билиҥҥи кэм ирдэбилэ бу технологиялар, оборудование биһиэхэ үрдээҕин түргэнник киирэллэр. Онтон биһиги школабытыгар бастакыннан именно маннык проект киирэн үлэтин саҕалаабытыттан киһи үрдээҕин үөрэр. Оҕолорбут бу олох ирдэбилигэр эппиэттээх, бэлэмнээх, сайдыылаах оҕолор тахсыахтара диэн оттон биһиги нэһилиэк дьоно үөрэбит, күлэбит. Оннуттан школабыт куруутун маннык бастакы эйгэҕэ сылдьан сайдан чулуулартан чулуу үөрэнээччилэри таһаартаан инники күҥҥэ иһитэрин баҕарабын. Оннуттан бу кэлэн иһэр Максим Кириллович Аммосов юбилейыгар бу школабыт капитальнай ремона хайатар да табыллан олоххо киирэригэр оттон күүстээх үлэ ыыта сылдьабыт. Манныктан школа директора Павел Петрович Единая Россия партия линиятынан боппуруоһун көтөҕөн үрдээх үчүгэй Виктор хантан эппиэт ылбыппыт. Онон олоххо киирэригэр эмиэ өссө биир хардыы оҥоһуллубутунан эмиэ үөрэбит. Оннуттан олоххо киириэ диэн эмиэ эрэнэбит. Барыттан бу оҕолорго диэхпин баҕарабын бу оборудованиены үчүгэйдик үрдээн харыстаан, бүөбэйдээн аккуратно дьаһайдьыҥ. Оттон өссө өссө даҕаны кэлэр көлүөнэҕэ туһалыы үөрэх эйгэтин арыйа турдун диэн баҕарыам этэ. Үөрэнээччилэр, төрөппүттэр, оҕолор уонна учууталлар. Бастатан туран, онтон бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн оскуола администрациятын уонна тус бэйэм ааппыттан бу биһи оскуолабытыгар цифровая образовательная среда пространство проекка киирэммит аһыллыбытынан итиитик-истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Кырдьык даҕаны бу бу сыл хүрбэһис атырдьах ыйын хүрбэ күнүгэр 01.03 202 Министерство образования бирикээһинэн үөрүүлээх сонун буолбута. Ол курдук онтон бу цифровая образовательная среда программатыгар республикаҕа 102 оскуола киирбитигэр, ол иһигэр биһиги баарбыта бу наһаа үөрүүлээх сонун буолбута. Бу чэрчитинэн онтон бу биһиэхэ билигин бүгүҥҥү бүгүҥҥү күҥҥэ онтон биһиэхэ үөрэнэргэ 30 ноутбук учууталларга икки ноутбук, администрацияҕа алта ноутбук, многофункциональнай устройство уонна биир икки улахан интерактивнай комплекс кэллилэр. Бу бартантан 2 мөлүйүөнтэн тахса суумалаах оборудование кэлэн, онтон бу биһиги оскуолабыт инники сайдыытыгар биир төһүү күүс буолуо дьаһаныбын. Бу манан онтон эһиги оҕолор, учууталлар бу маны күүскэ олоххо киллэрэҥҥит бу инникибитигэр хайдан иһэр олохпутугар тэҥҥэ бараммыт өссө күүскэ биһиги билиибит, көрүүбүт сайдан иһиэ диэн эрэнэбин. Уонна онтон этиллибитин курдук онтон бу кабинет биһиги бу күһүҥҥүттэн оҥоһуллан бу үлэҕэ киирдэ. Өссө даҕаны онтон биһиги бу кабинеппытын өссө даҕаны былааннарбыт элбэх. Онон онтон бу кабинеппытын өссө даҕаны өссө үчүгэй гына өссө атын эйгэлэргэ эмиэ туһанарга эбии оборудование ылан өссө күүстээх үлэни ыытан бу саҥа олоххо эппиэттиир гына өссө күүскэ үлэлиэхпит диэн эрэнэбит. Уонна онтон кырдьык бу кабинет аһаҕас, бу манна онтон этиэхпин баҕарабын учууталларга бу кабинекка онтон баһаалыста киирин бэйэҕит араас өттүттэн көрөҥҥүт бу бэйэбит эрэспитигэр буолбакка араас таһымнаах республика да буоллун российскай даҕаны Россия да регионнарыттан буоллун таһымҥа таххаммыт биһиги онтон бу оҕолорбутугар биир тэҥ эбии араас образовательнай пространстволарга киирэммит күүскэ үлэлээммит эбии билиини оҕолорбутугар биэриэхпит диэн эрэнэбин. Сөп, онон баһаалыста кабинет аһаҕас, онон баһаалыста бары киирэҥҥит туттун, туһанын уонна онтон бу оборудованиетын харыстыаххайын уонна онтон өссө даҕаны өр сылларга туһалыы туруо диэн эрэнэбин. Баһыыбам. Уонна онтон түгэнинэн туһанан биһиги онтон бу махтаныахпыт этэ онтон бу бэйэбит республикабыт министерствотын министригэр, министерство образованиетыгар уонна онтон бэйэбит улууспут аҕа баһылыгар Юрий Иннокентьевич Слепцовка управление образования начальнигар Ядреева Екатерина Владимировна өссө төгүл тус бэйэм ааппыттан уонна оскуола коллективын аатыттан барҕа махтал тылларба этэбин. Баһыыбалар. Тэрийээччилэрин ааттарыттан махтал тылларын этэригэр көрдөһөбүт. Альберт Пороховтан. Убаастабыллаах ыалдьыттар, учууталлар уонна үөрэнээччилэр. Биһиги оскуолабытыгар бу саҥа үөрэх дьыла билиҥҥи ыарахан кэмҥэ олус үөрүүлээх түгэнинэн саҕаламмыта. Ол курдук үөрэх национальнай бырайыак чэрчитинэн билиҥҥи үйэҕэ эппиэттиир цифровой эйгэҕэ угуйар үрдүк хаачыстыбалаах кэбиниэттэр кэлбиттэрэ. Онон биһиги оҕолор үөрэҕи хаачыстыбалаахтык ыларбытыгар, саҥа информационнай технологияны баһылыырбытыгар, биллэн турар, олус туһалаах, көмөлөөх буолар. Бу кабинеттары биһиги оскуолабытыгар анаабыт бу проекка үлэлии бары дьоҥҥо биһиги истинник махтанабыт. Уонна кабинеттары толору үлэлииллэригэр эрэнэбит. Билиҥҥи олох хардыытынан бары кыахпытын уураммыт үөрэниэхпит, баһылыырга кыһаллыахпыт, сайдыахпыт диэн эрэннэрэбит. Болҕомтоҕут иһин баһыыбар. Эдэр учууталлар ааттарыттан тыл этэллэригэр ыҥырабыт эдэр кэскиллээх физика учууталын Сардана Васильевна Захарованы уонна информатика учууталын Валерий Дмитриевич Петрову. Бу этиллибитин курдук бүгүн наһаа үөрүүлээх күн, уонна бу биһиги оскуолабытыгар өйөбүл уонна бу аныгы үөрэх ирдэбилинэн цифровой образовательнай среда арылларыгар күүс-көмө буолбуккутугар эдэр специалистар ааттарыттан сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран улахан махталбытын тиэрдэбит. Мин бэйэм тус бэйэм алын кылаастарга компьютерша кружогар уһуйабын, онно биһиги 2D, 3D моделлэринэн дьарыгырабыт. Ол онтойдорбутун сайыннаран кэнники анимация оҥорорго туохтаахпыт, былааннаахпыт. Онно уолаттарбыт робототехникаҕа күүстээхтик дьарыктаныахтаахтар. Онно бу ноутбукпут кэлэн, оборудованиелар кэлэннэр биһиги үлэбит бигэ чэпчээтэ. Бу специальный стилус диэн ручканнан туттан оҕолор уруһуйдуулларыгар даҕаны тиһэргэ интэриэһинэй буолла. Ноутбукпут даҕаны олох бэйэтэ сенсорнай панеллээх буолан оҕолор наһаа харыстыыллар, наһаа эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһаллар. Уонна өссө махталбын тиэрдэбин бүттэ. Учууталлар уонна төрөппүттэр. Так, это бу бачча аныгы техника кэлбит буолан үөрэ-көтөн ол то море хата тылбытын да баһаарбытын билбэппит тоҕо диэтэр тохтор идэбитигэр үөрэтэрбитигэр ноҕорот ох наһаа чэпчээтэ түн уруккута былыргыта били оҕорго уруокка ытарга например проектор экран надо было диир буолбутун биһиэхэ манна уже сразу око холбоотубут да бэйэбит киинэ оҥорон Онто бу коллега кахир курдук тохум киэнэ информатика бай мин бэйэм информатика тугум биэрэбин диэтин Ону бу көннөрү ноутбукпут көннөрү уже эдэргэ дылы туга оһох. Мышката да оһох, көннөрү сенсорнай бар. Ону бу интерактивнай экраммыт наша бэйэтэ дьиҥ-дьиҥинэн Android платформаҕа, онно бэйэтэ кыттыгы эбэ компьютердаах, онтукай Windows 10 уже встроенный бэйэтигэр баар. Нетбол кытта бу интерактивканы кытта привязкалатып, то есть бу нетбуктан бу интерактивка тыла хайа дьон. Трансляциялы дьон уонтан. Уонна били туох сайт оҥорбуппун көрсөм. Бу сайтпын була маннык программа оҥорбутум. Программа ханнык? Программа маата FrontPage китин чуй сыллааммыт. Туох Microsoft туох кэнэ. Улаана маннык курдук буолбутум примерно. Бастаан уонна хас туга бэйэтэ фронт-пейдж туга тренията. Ылана хас биирдии маннык сайтка страницатыгар маннык туспа бэйэм туох айаҕым. Страница диэн курдук. Уонна страницатыттан аны маннык хас биирдии маннык бэйэтин тугун иһин хоҥнорон диэн ис иһин оҥорон. Онтон маннык оҥорбутум ту манна баар туох бэйэтэ сайта. Например, бу Бу Уже браузерга интернет. Ага. Бу уже браузерга арыйан турар бу то с локальный то программаттан да интернет бота. Бу лана, например, бу главный быт кена. Главная страница. Ага, главная страница. Ана ана ту аттаатахпар хайыр гиперссылканан через кини атын тоххан страница кылар. Например, бу учащийся мен бэм оҕолорун тохтара. Например, маннык план олор маннык буолар. Например, бу тохтар иҥин буолар. Маннык бас видеону туолар хайан страница бар бэйэтин туспа маннык курдук. Ол тохторбут диэн. Наши будни диэн курдук. Хас биирдии тыллар биирдии маннык бэйэтин туспа тохтаах диэн курдук. Ага. Онно бэйэтэ расписание, достижение да бар. Туттарга удобнай хата. Онон үчүгэй диибин. Тугун тыыппаппын, буолуо, буолуо. Кини улаат, кини учуутал бэйэтэ уже манна бэйэтэ хайыыр. Уже бэйэтэ ханна баар буолтарса, кини бэйэтэ манна хайыыр.